Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebagai abdi Allah di atas dunia yang panah niki, yang pelungguh pelinggih walau dalam keadaan napi pun, dalam keadaan sehat maupun dalam keadaan sakit, dalam keadaan senang maupun susah, maupun sedih maupun gembira, namun tetaplah di antara pelungguh pelinggih dituntut oleh syariat agama kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur hanya milik Allah. Hanya Dialah yang berhak kita puji. Hanya Dialah yang tempat kita memuji. Hanya Dialah yang tempat kita minta segala-gala pertolongan. Pada Allah lah segala-galanya. Pada tiang pelungguh pelinggih tidak mempunyai makna dan tidak mempunyai arti, hanyalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila nika kedua kali selawat teriring salam terhadap tauladan tiang pelungguh pelinggih Kanjeng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, mudah-mudahanlah tiang bareng pelungguh pelinggih menjadi umat yang sejati, menjadi umat yang pantas mendapatkan syafaat kelak pada yaumul hisab, yaitu pada hari yang tiada yang dapat menolong, hanya yang dapat menolong tiang pelungguh pelinggih hanya Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk nika sila terbaca Ummul Kitab dulu, pertama-tama kepada beliaulah Kanjeng Baginda Nabi, mudah-mudahanlah sampun tiang pelungguh pelinggih membaca syafaat, membaca Fatihah, membaca selawat, namun tidak terlepas tiang bareng pelungguh pelinggih untuk membaca surat Al-Ikhlas, bukan untuk Nabi, untuk kita sendiri, bapak-bapak. Dan tercinta untuk Nabi yang kita saq mau teican syafaat. Nabi nika dibaca Al-Fatihah masih jaq tame surga, ndeq dibaca Fatihah pun jaq tame surga lamun Nabi te. Untuk tiang bareng pelungguh pelinggih yang membaca Fatihah, yang membaca selawat, nika untuk ite diri ite sendiri, agar kita akan diingat nanti oleh Kanjeng Baginda Nabi, one panjakku saq kirang baca selawat laeq, kirang memuji jok aku laeq, walaupun ndak pernah bertemu denganku lene. Becat teterima, becat teayomi, teladenin siq beliau nika, itulah yang maksud dari tiang pelungguh pelinggih yang selalu dan senantiasa membaca Ummul Kitab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat ucapan ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim. Siq kedua kali, ya, seluruh guru-guru tiang pelungguh pelinggih, mudah-mudahanlah beliau juga akan diizinkan mendapatkan, diberikan syafaat terhadap tiang pelungguh pelinggih dengan ucapan Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Siq ketelu kali leq seluruh keluarga tiang pelungguh pelinggih, inaq amaqte, papuq balokte, semeton jarite, bai balokte saq wah julu tiang kebetulan rubin leq deriki, almarhum Inaq Nikmah aranne, inaqne siq Tuan Guru Muhammad Nur yang dipanggil pada hari Senin, mangkin keyekene ia berbicara dengan malaikat, berbicara dengan amal ibadahne di dalam kuburne. Mudah-mudahanlah diluaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kubur beliau, mudah-mudahan diberikan kenikmatan oleh Allah karena lain sakit luar biasa, karena basen Nabi sakit niki adalah menjadi tebusan dosa ente. Panas, dingin, tiang pelungguh pelinggih itu menjadi tebusan dari dosa-dosa tiang bareng pelungguh pelinggih. Karena dosa nike lueq lalo langanne dateng, lamun pahale nike sekediq langanne dateng, oleh nike diberikan ite sakit otak, sakit macam, itu menjadi tebusan daripada dosa tiang pelungguh pelinggih. Mudah-mudahanlah almarhumah bareng keluarga tiang pelungguh pelinggih, Allah menempatkan beliau di tempat yang seindah-indahnya dengan ucapan Al-Fatihah. Alhamdulillah. Siq terakhir, anu leq ragan tiang pelungguh pelinggih, di bija jari dimanapun berada, di luar daerah, luar negeri. Kebetulan Tuan Munain nike saq rubin berangkat kance Datuk Unus. Mudah-mudahanlah mereka bertiga nyampe di kota Jeddah dengan selamat sampai di Madinah. Dengan tiang pelungguh pelinggih, Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم. Baca Pak Irfan, dari niki tiga kotak tiang niki betul ni. Bukan nasi lis-lis kedini kan. Bismillahirrahmanirrahim. وفي الليلة الرابعة عشرة جاءت الملائكة يشهدون له أنه قد صلى التراويح. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Pada malam yang ke-14, datanglah para malaikat-malaikat Allah. Karena malaikat nike ialah makhluk Allah si paling lueq. Nike untuk menyaksikan, yashhaduna lahu, bahwa mereka-mereka yang mensaksikan pelungguh nanti melaporkan pelungguh ke hadirat Allah. Karena malaikat nike dua donat plus, Bapak Ibu. Nggih. Mangkin niki selesai de solat subuh, selesai de ngaji baris, nah, lapor saq turun, saq turun rubin leq asar. Jaq lalo jok Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin saq turun subuh, laun leq selesai, setelah selesai asar. Saq lalo ngelapor jok Gusti Allah. Allah Ta'ala bebase, "Kaifa taraktum ibadi fid dunya?" Ye ngumbe panjakku tinggalin meq malaikatku. Lamun tekene ante ne malaikat ne sekedar ne mobah, sekedar mekeroh maraq nike. Laguq lamun tekene kamu kafir ite. Niki perbedaanne. Lamun malaikat nike tekene ante, malaikat ngeno Allah Ta'ala kene ante, pite milu tekene ante, hukumne sekedar te mau makruh dan mubah. Laguq lamun teke kene kamu malaikat, kafir ite. Nah, malaikat itu adalah tiada laki dan tiada perempuan. Nggih, karena dia tidak punya nafsu, hanya dia punya akal diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye saksian pelungguh selampaq ngaji maraq niki beleq ujan. Ye naraq ipohne saq pedis-pedis langan leq gedeng-gedeng pelungguh. Niki semua malaikatur rahman. Malaikat Nabi pun aranne malaikat Ridwan, malaikat Malik, malaikat Israfil, Jibrail menyaksikan pelungguh pelinggih. Bahwa pelungguh nike ndeq naraq merase ipoh saq leq ngaji. Nikilah kelebihan menjadi dengan ngaji sehingga malaikat, seluruh malaikat yang bersaksi, yang bersyahadat kepada Allah yang masa menyaksikan tiang bareng pelungguh pelinggih, jaq telaporan bare siq jok Deside Allah kene ye ngumbe panjangku leq dunie no dait meq malaikatku peninggalin meq. Lalu bagus pula laporan pelungguh pelinggih. Taraknahum wa hum yusallun. Mereka itu sedang kaye tinggalkan, ya Allah, kaye pada sembahyang subuh. Dekaq lalu ngaji. Kaifa taraktum ibadi fid dunya, ya Allah? Ya malaikati, taraknahum wa hum marqud. Lamun pada merekut. Nike gampang laporanne. Taraknahum wa hum marqud lena. Niki ite umat Muhammad. Ya, tiang matur leq kaum ibu-ibu waktu nike, syahadat nike pituq modelne, pituq aranne. Pertame, teparan aran syahadat syariat, kedue syahadat tarekat, ketelu syahadat dengan hakikat, keempat syahadat dengan makrifat, kelime syahadat dengan batin, keenem syahadat gaib, kepituq syahadat barzakh. Ya, Pak Haji Mahmud nike. Syahadat nike pituq aranne. Nggih, laguq side nunte syahadat syariat nike. Nggih, syahadat syariat, syahadat tarekat, syahadat makrifat kan nunte. Nggih. Mbe ie terutame syahadat syariat, syahadat syariat perlu tekene asyhadu, endah kono. Ie terutame syahadat syariat. Dikatakan sekene asyhadu, itulah yang berhakikat syahadat syariat. Jadi idap te bergetar. Karena nike idap nike adalah amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok side tiang. Nike, wahai umatku, amanahku jok ente pade baluq lueqne ngene. Pertame-tame idap. Idap te nike termasuk adalah amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idap, rase, nike amanah doang nike, amanah Rasulullah. Jok tiang pelungguh pelinggih, meridap ite sakit otak, meridap ite nikmat di dalem ngaji, merase idap te ngaji nikmat, maraq nike. Nike. Jadi, nike idap, rase, dit angen. Nggih, angen nike berbeda-beda. Araq jaq angen te, ite demen ngaji leq saq derek-derek. Paran tebejoraq. Laguq almarhumah lain guru tiang bebase, lamun ndeq derek dengan ndeq bau tame ilmu. Ndeq nini tame dah ilmu nike. Mun ie ndeq beto ngajar, dengan ndeq kakak, dengan ndeq kikik barang nike. Ya, kejekan saq derek nike ya pun tame ilmu nike lah leq biwih tanah dadat. Nyepeng meniki. Tekerok. Elor maraq gule gaet. Ini bae mau ilmu. Enterere senyum. Nike rune beridap diriqte berilmu. Beridap diriqte merase araq tame ilmu. Maraq nike. Nike pertame idap, kedue rase, ketelu angen. Nike amanah Rasulullah jok side tiang. Si keempat akal. Akal nike amanah Rasulullah juga, bapak-bapak. akal. Tebeng akal. Ya pun tulak beteli. Ya pun tulak betelusuk. Ini telusuk bukan tamaan doang, kapal idung tu la ilaha illallah. Kane Pak Idin, amaqne si Ustaz Maud Maulana, kite susuk idung mangkin, jelo si mangkin. Di rumah sakit. Ie taoqne. Maulana dalam deriki mangkin, di rumah sakit. Salam. Nah, Rubin leq derike. Janate, nggih, janate susuk, wah, la ilaha illallah, musim beleq, kapal nike maraq beleq. Berian si anu nike. Napi aranne, kabel speaker nike. Ie penoq luang idung niki sine. Sulen si dokter nike. Laguq memang segale-galene, wah, ibu-ibu. Lamun tekadu BPJS jari sekataq, lengoq. Laguq lamun tekadu. Nanti paduan niki kumbeqne Tuan Guru, jari kumbeq dulu. Laguq langsung bayah. Begerodokan. Dokter dateng, perawat pade samber, tepererian, telalu. Nih, karena nak kadu BPJS, pakai. Ya, kata orang. Dah larang, sekarang dia leq derike. Minggu hari sebentar terungu, langsung lalang semendaq dateng dokter, lalang semendaq dateng perawat. Terus VIP ne piarne, udah sakit doang, VIP sakit. Dia VIP sakit. Juara, kalau beda pencatat terungu. Ndeq, tetep penganggur. Yang lebih-lebih, dia leq rumah sakit. Seluruh nawa rumah sakit Islam, piran Ambeien aranne. Leq derike, tamaq leq derike. BPJS, Pak Tuan Guru, ndak usah lah BPJS, ayo. Cepet, supaya cepet. Baca, ie daging tumbuh sekediq. Ndeq, ndeq, mohon maaf. Ndeq, ndeq, doang tai, ya, nganu. Jauh taoqne leq luah, ie lu pecat beleq. Maraq sedie nun tane. Jadi tukang impung tiang nike. Laguq leq dalem taoqne leq derike araq telah dengar masih jangkode. Bu ie, wah, lekos nike leq dalem nike. Yo. Maka ngoneq duduk sampai sejam, 2 jam leq dalem. Laguq ite ngaji. Yang kegenengan dokter-dokter nike tumben gule Tuan Guru ndeq lebih dengan tame nine. Awas, tame dengan nine leq operasi kali, tak keluar, jangan. Awas, bae. Waraq due tap, itu perempuan akan mau masuk, subut, terus keluar. Subut sikit dokter ni. Coba ni, kalah jadi Tuan Guru ni. Jadi, wah, tame. Kan dia jadi tame nine ni. Gara-gara lah tuju maka perlune dokter nike. Batur Lombok Timur, Batur Lombok Tengah, Batur Lombok Barat, tu Batur Lombok Dia. Gara-gara Lombok Timur nike, Tuan Guru nunasan niki, napi tunas dia. Ujung nggak ngalaq, apa yang orang dikit ngoneq tu. Yo. Lepas kita jak, 2 jam di dalam sekarang. Depan operasi, wah, nanti ya. Kakak, selapuq ngoneq, dia bisa datang ni, kaput yang Getes kediq no ngan pun selese wal. Ngan ngoneq lalo. Tiang ngaji de. Napi niki kenaq ke bapak tiang tarekatne Naqsabandi de. Nah, ie niki te raos dalem dokter-dokter niki maka kelebet lalo, ya Allah. Nine mele, nine biang sugul. Oh, iya, yang kedua jam yang Tindoq sambil tiang cerite. Dokter, selapuq dengan betarekat di dunie ni, tiang jero Hindu betarekat, jero Ayan betarekat, jero Kristen betarekat, selapuq. Laguq akhirne tarekat loq menurut lokal. At-tariqatu as-suruk. Jalan tarekat no adalah jalan teka, dia. Lamun tarekat ite dengan tarekat Naqsabandi, lamun tiang Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, lamun tiang, tiang kena, terus tiang kena dawamul ubudiyah, zahiran wa batinan ma'a huduril qalbi ilallah. Iya, terbahas ke 2 jam. Ya, dokter bahkan 2 jam jadi pira ada operasi. Engkakaq pasal aku maka tiang saq nikmat lalo. Dengar side surahan tiang, Pak Tuan Guru, Dokter Ike. Kotoran selapuqte ni dengan Muslim, tiang Lombok Timur, tiang Lombok Tengah, tiang Lombok Barat, tiang Lombok Kodian. Astagfirullahaladzim. Kejam syukur lah Dokter, ngumbe monik-monik dah. Dalem tiang kena. Badaqne tiang kena mangkin jande sakit doang bulu. Dulu jam 2 doang sakit. Betentu, la ilaha illallah. Dia datang jam 2 malam, oh, Neneq Kaji. Nara bicara gini, mau tombong. Ya, wah, nara siapa ini, dupak, ya, wah. La ilaha illallah. Kesakit negama lebihan jam 2 malam nike. Nah, laguq lamun mate tiang jaq memang spesialis juga. Ie niki jaq langan perlu operasi sampai mangkin lah di rumah sakit. Karena ie mahal bayaran side, 18 juta seduit. Jadi kiri kawan pire jari nike 18. Macan oat-oatne 20 juta ne. Ite anu sesuai. Laguq araq ndaq keselaq lalo, tapi ante kace si dokter nike niki. Nggih. Tiang kace dateng sahabat leq Lombok Tengah, miaq kekace due. Kance niki sekeq, araq sekadu tiang pulung nike, niki Prabowo, kadu kace niki bapaq, araq dengan Lombok ngadu saq niki cuma side tu. Dan jine nike ji petang sejuta nike. Kudu duit kepiaq, pite mahal nike. Timaq mele tiang piaq duit tiang beramal, ngeno tiang. Karena tadah nike. Ibu jarang tiang kadu, ye lebih anu, ndaq niki, terlalu panas, tapi dengan nike kadu tiang. Tapi anu sie wah, sahabat nike. Niki ye bedue juga alat maraq dokter nike. Saq ngintip dalam suruh ketilik, pedasan huruf nike, ya araq die jok. Pungguan tiang ketik. Masya Allah. Nengah wah, tante belawak ke dia. Minta tahu sakit mata doang, side dokter dateng ketik. Lawan tiang raos, deriki. Lalu nem terbang Yogyakarta. Untuk sahabatne. Datang tiang wat dari sana operasi. Ndeq tahu duit wat tiga botol-botolan dateng. Laguq ndeq miriq merokat. Dokter Jurayan saq operasi tiang niki lamun katarak niki, Pak Tuan Guru, bolehlah kita katakan mentera manapun dalamnya datang, tidak akan bisa. Karena sudah ketutupan dengan daging. Side, ye, dokter tiang harus dibongkar saja. Masih saja kita aja laguq. Ojek, gawat, ruang pelinggih, jauh ruang pelinggih. Kita pikir ada ngeno, aku tebel ke pengitan. Ya Allah, lamun mangkin sejauh-jauh tebel ke pengitan. Nggih, pedas sebenarnya. Nggih, apalagi sebelum jelas operasi niki, ya Allah, ya Karim. Maka samanah lalu. Jadi, nah, terbuka lah ale anu nike. Terang. Saq pertame, jaq pengen tiang kita ya lendir saq tangkap nike. Nah, niki due dapat due guru kan sebulan balik operasi, jaq teguq, wah, niki namanya teguq. Begempel kan bidang nike ni bau operasi. Dan ndak bisa dioperasi, lamun niki alhamdulillah masih bau operasi dan dokter Islam niki sekeq, ngan Bali sekeq, ngan telu operasi tiang. Ya Allah. Penyakit belangan dateng ni tiang, long selong naraq leq mate nike. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, malaikat si dateng yang menyaksikan pelungguh, lalu syahadat nike terbagi jadi pitu. Araq teparan aran syahadat dengan syariat. Tame leq kata asyhadu, terutama empat kalimah, empat huruf. Alif, kemudian suin, kemudian ha, dan kemudian dal. Nike pade dengan kalimah Nabi, ada kalimah Allah tame leq kata nike. Alif nike adalah hakikat daripada diri, yaitu zat Allah. Suin nike hakikat daripada sifatnya Allah. Ha nike hakikat dari asmanya Allah. Dal nike hakikat daripada af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ie teparan aran syahadat dengan lembe taoqne syahadat dengan syariat nike adalah leq biwih. Eraq ceritene araq soq pepanjang Allah, ndeq araq kendeqan amalne, Bapak-bapak. Nah, kendeqan amalne, tepetaq niki. Tepetaq siq malaekat, tepetaq amalne terus Allah Taala, ndeq araq. Ndeq araq amal, ya Rabb, ndeq beri amal. Coba bedah nih, tenggorokanne. Ya Allah, mbe bagi kedue. Tepetaq tenggorokanne, ndeq araq jugaq. Malaekat wah saut peyuq nerake, wah, ya Allah, dene. Di dalem dadene ndeq araq amal bagusne. Di tenggorokan belongne ndeq araq amal bagusne. Ya Allah, pokokne ametan wah nerake, dene malaekat. Malaekatku, sabar. Ndeq macem-macem julu. Nake keputusan, nake kan. Kemare, coba jamin biwihne, niki teletiq niki, petak niki. Jadi kiri kawan, mare-mare dalem kitab niki kene lasikan bihinki asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Niki tetulis kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Di dalem jimir saniki kance niki. Tepetaq tetuiq niki, ternyate niki adalah amal. Dengan asyhadu an la ilaha illallah. Malaekat utama di dalem surgaku. No, sang seumur hidup harus sekali kene asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dan kearep bapak-bapak, walaupun dia pun beri dosa ente, dia kanggo berputus asa. Al ya'su mautun fil hayah, wa syiqa'un ba'dal maut, kata Nabi. Orang yang putus asa itu adalah ia rugi di waktu matinya, di waktu hidupnya, dan ia rugi setelah matinya. Nikelah dengan putus asa. Tekanggo berputus asa. Silaq putus asa ni tentang rezeki ni tekanggo, adeng-adeng. Eman dateng giliran, kan roda motor, roda berputar dengan mangkin. Mungkin saq atas lain dengan saq sugih-sugih leq deriki, mangkin ie kurangan ruene. Saq menderite-menderite, duit ruen rezekine tejari siq Allah Taala, yang boleh lebih ite berputus asa jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, akal nike ie tetebeng. Nabi amanah dengan Allah Taala, panjak umatku, amanatku jok ante pade, jok kamu pade, pertame idap bi. Ngumbe idap rasan bi, kedue rase, ketelu angente. Wah, sering lalu, angenku benci. Dende, pas rupi nara dateng. Aduh, ah. Masya Allah. Nike rupi nike inaqne langan Teluk Weru, laguq merariq jok Mataram, bedowe anak. Leq Mataram nike mame, terus merariq kance dengan Bime, dengan Dompu, rene. Terus merariq. Nah, nike lah ruen dengan saq kurangan angen kan. Berhati-hati kamu, ndaq bibi yang osah-osah, para dengan ye. Tuante saq mame harus teliti julu langan lapak naine sampai potong bulune. Ndaq-ndaq sekedi-kedi mele nyeringke. Niki piran sampun maraq nike. Ndeqne mele uleq. Macem taq semame mengemis. Seminaq inaq amaqne doang, lemaq campur inaq amaq ndeq demen jaq salah wah ite. Ndeq nebeng doang uleq sinaq amaqne. Uleq-uleq numbih, adeq anakku leq jene balik. Jadi, saq mame tie kangen anakne, berukuran rezeki maraq nike. Laguq senine tie, wah, antep kete, nyadangan ai sinaqne. Lalu, ai, bai jeleq keos nyarat, tambah anak ni. Pak kepala doang, baitan tebai dia. Oh, tiang olang-olangan. Engkah telengok julu saq nine tu, tiang telengok. Jadi telengok. Cuma lamun dia bededelet, selaku laku nginaq amaqne tiang. Udah tu, tina telengok si saq mame tie, dateng ie kanan. Ie dateng, inaqne dateng, amaqne dateng, semeton-semetonan amaqne dateng, suruq nine tulakan anakne. Nih, due tulak, nih, majaq tutuq bulanan jaq besiaq niki. Eh, selapuqne. Ayo ngalah sama mungkin anak tiang tulakan, tulak. Bu julu rubin cerite nike, senine nike aran jaq ie tejangkung siq onda jage ie atasan tan ngenu, anu gedang anu begalang leq belong sememe. Kamu kelueq ongkat bite ngeraos, ngenuang pun ie suruq semame dendeq senine kuase leq semel, dak kaya sinaq semame. Sekali apa itu, depet senine nu, lele. Kamu di semel kuase sekali. Kene sekali ne si kungku ne jaq kebiras. Ie turun-turun langsung tiba pos polisi timaq ngelapor. Senine tie laporan semame. Ie setakutan alam si inaqne kance papuqne keteq rubin. Ndaq-ndaq anakku jaq tetamaq dalem penjare, muq ite puase. Ya, keno anak nike. Nih, coba amalan mah. Dendeq jemaq dateng panggilan jelo Kemis, ndaq diketuk. Ketukin polisi no. Datengin. Laguq bace ayat saq kene, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Ie bace telu kali, beketuan, lain meq telu kali, leq tiang belekaq. Bareng dateng kantor no, bebeleq lawang kantor no, dateng, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Lo kadang-kadang baris polisi no ngangaq, ie nento ngeraos setiap. Tame waktu badaq ie pegawean saq salaq ndeq termasuk dose beleq, paq leq keno ie tiang. Pertame dengan lupa, kedue dengan tidak disengaja, ketelu dengan bodoh. No ndeq mengandung dose besar, no aran ite lupa, aran ite ndeq sengaje, keno badaq polisi no. Jadi polisi gerong, kalau molah ku, aku lalo ketu badaq ie tiang keno. Niki, hei, amaqne, inaqne, tampil selapuqne maraq nyang-nyang, maraq kegeti. Mele bau duan menantune, lekaq bewah tiang keno, rubin. Nang kadang penyuaq burung tie, cabutne laporan si senine tie, tiang keno. Mari, ya, dengah-dengah sabar-sabar nike tie. Basanan tiang, tiang cerite seke mongkat pelong biduan, cerite macem mongkat bidre montor ni. Bukene sekadar beras sekecil. Turun-turun lah leq mobil, sepede montor, langsung miaq surat, langsung tiba kantor polisi. Ya Allah, tabarakallah, masya Allah. Nike jaq wah, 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 be. Araq, araq dengan ketiga doang, araq model nike side. Padahal aman, dame, ruen anakne, seninaqne maraq nike semame. Inaqne turun tampil, amaqne turun tampil. Nike jenengan seni wah ngaji doang niki. Tiang sampun tiang tadokan kenade. Tadokan tiang kance dengan leq Mekah, lari deriki. Araq pisaq tiang Samsudi nike merariq kance dengan nike wah Lombok. Seditoq aiq nike, ya Allah. Yang sakti be nike yaq katuan mandraguna seninaq kune. Nggih, bau kalah si pisaq, pisaq deno. Kai Samsudin, aku beketuk beguru nen. Ndeqne kalah si aku, jaq kalah si Allah Taala, lalu dia. Side nike tabarakallah. Lamun telang sandalne Samsudin nike Masjidil Haram di Madinah. Ari Madinah kalau penulis kena biasa anda tekak senine je. Telang di Masjidil Haram dengan jauh. Anu mirip beke, induk be sebentar ni datang sie. Mun tindo dengan galak-galak leq galang, ya, pun baris sebentar pun sugul. Tuh, no, ada sandal di lawang balik. Nike, mulailah bungut biang getah dan besumbah roh ie. Senine araq leq deriki niki saja kesamangkin. Wajah kemaluan joget tuan si payah deriki. Nele keseang maraq nike. Saya macem kan di Samsudin sangat lapor jopian mendingan ongkat sanine kaduan. Emang bebongkalah si pisaq jelo ne. Tetu ne saksi, ndeq ne sakti, ndeq kualat gen kalahan ie. Yang ngalahan ie no adalah Allah. Tiang solat hajat kemalem terus. Tiang nyerimut-rimut. Napi terjadi? Papa ye leq derike. Ndeq tao ngumbe-ngumbe. Belaku uleq leq semame dalem bait ilmu malik jok sembawa bime. Suruh bait ilmu tiang. Suruh man tepelan, tepelan. Bebadong malik jauq tiang. Siang gitu, terus dalam deriki. Gitu, siang telak satak, ndeq telak telu. Siang telak satak, maksudnya. Punten. Kalau Haji Ipah niki kuasa ke mulen, iya bener, malik lah, ngopoh saq kada buang dia kakan, dia tahu. Ngopoh malik. Masya Allah, makasih. Macem-macem lalo batur ni, Pak Haji Mahmud. Padahal, ya Allah, ya Karim, ya dengan taoq syahadat doang nike. Nikilah amanat Rasulullah. Sing kelime, bapak-bapak, adalah iman. Iman nike pun amanat Rasulullah leq diri tiang pelungguh pelinggih. Maraq niki wah ujan, kawan dateng, langan leq gedeng-gedeng pelungguh niki dorongan iman doang nike. Ndeq nape kenen tebedoe mobil, ndeq nape kenen tetunggang motor, nenten, karena iman. Jadi iman niki adalah sopoq cahaye basen Allah Ta'ala. Yang Nabi bebase Abdul Wahab Asy-Sya'rani aranne kene, "Innallaha ta'ala khalaqar ruhi Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min zatihi," lene. "Wa khalaqal alamu min nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Allah Subhanahu wa Ta'ala jari Nabi teno langan leq zatne sendiri, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha ta'ala khalaqar ruh," lene. Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala jari ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langan leq ruh, langan leq zatne sendiri Allah Ta'ala. Nike Pak Haji Mahmud. "Wa khalaqal alamu," jari alam semesta. Surga, dunia, langit, neraka, Lauhil Mahfuz, aras Allah, Lauhil Qadim, Azali, selapuq napi jaq tesebut, nike selapuqne dari Nur Muhammad, dari Muhammad. Lantong-lantong ite niki dari Nur Muhammad. Ni saq kafir-kafir niki bepen Nur Muhammad doang. Langan laguq ie pade berkhianat setelah ie araq leq dunie. Ie berkhianat. Nggih. Kumbene pun maraq nike. Karena lupaq ie janjine salaq di hadapan Allah. Padahal jawaban ruh nike patuh selapuq te Bapaq. Dengan Hindu, dengan Kristen, dengan Buddha, dengan Protestan, dengan Katolik, patuh kata bejawab di hadapan Allah lain. Laguq wah jari dunie taoqne bebalik atene. Lupaqne janjine, syahadatne seleq di hadapan Allah nike. Namun ite niki ye teparan aran syahadat mutaawwalah. Kadu ite besyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," ye teparan aran syahadat mutaawwalah. Syahadat te saq langan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauq te sampai dunie niki. Namun setelah te baiat, ya pun kena kata asyhadu niki ye araq leq ini taoqne. Leq napi niki? Leq elaq, leq biwih taoqne. Kemudian kata Allah, kata asyhadu alla, kata alla nike, Bapak, Bapak, Ibu-ibu, ye araq leq kentok te. Kentok te langanne, taoqne tetoloq siq Allah Ta'ala. Tabarakallah, sangkaq sugul nyawe te leq kentok, wah, araq amalne. Kata Allah. Ya, amalne nike di dalam syahadat. Alhamdulillah wa syukrillah. Biwih te langan sugul, wa asyhadu. Kentok te langan jaq sugul siq Allah Ta'ala adalah wah araq kata Allah. Kemudian, ene jaq teperus nyawe te langan idung te. Langan jaq sugul siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka amal idung nikelah kalimah ilaha. Ye langan sugul nike kalimah ilaha, ye jari amal idung te. Bapak-bapak, Ibu-ibu, nikilah sadat dengan hakikat saraq leq di lobang idung atau di penciuman, nene. Kitab dengan saq Bayanul Haq fi Ilmi Nur Allah, kitab nike. Jadi ke idung, idung nike lanjak suruq coba jadi intan silaq. Bu, beleq maraq tiang niki kan pire semeter, pire belo tiang. Baru bulu jage. Bu, ngeno beleq nyawe gen sugu langan leq idung. Ngeno beleq nyawe gen sugu langan leq ngumbe jaq beleq ti ngeno beleq nyawe tebaq. Ie jaq sugu langan kentokte, ie jaq sugu langan idungte, ie sugu langan leq deriki. Begumbe sakit. Tapi ndak pernah dipikirkan oleh perempuan-perempuan lamun ndeq uah ngaji kan. Sedangkan dengan melahirkan doang, kanak nike ie masih lemes. Ndeqman tegeng tolangne, selahirante leq kenyeke dengan anak, liput, gubuk, berariuk sang ketujuh, dia botol. Pecat, Pak Guru niki. Dengan saq, ike jaq tokol, menyerang ngaji leq niki. Dateng dengan niki berani nangis. Yo, side telu parane tempuk si batu long, si dia maq pada nangis atau enggak? Pecat Tuan Guru, terinaq tiang jatuh. Kandek-kandek tiang leq rumah sakit. Dikembe, ie tebedaq. Bedah lur kalau punya jalan selamet. Maka ditewa lalo. Kan niki ada buku, saq lolo anu, matene kan tetutup, tapi side baca dalam jaq operasi nike. Jangan merasa yai, ini wah, ini tao, nana anggap balon berenjen, wah, enggak ane jalan keluar. Enggak pernah ku dokter no bulu lentak man julu. Pak dokter jaq keluar dengan dai, jok guru ku semendak, jaq kena dengan bejaga waktu ni. Yang pecah, jadi dia ke sawat, berani, wah, berani. Lalu berani dia. Langsung ngejos. Kuasa Rabbal Alamin. Sawah ie lah jaq tejari. Dokter no pade nganjeng selapuqne saq tegel ladik tegel alat pembedahan nike lene. Udah mene tamaq, dia mene inem, mene melegep, ya. Dia kelegep ini langsung nyelontak, mencak kalah leq luar. Hei, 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 hei. Pak dokter itu, ya Allah, kenapa keluar bebas? Yang melecah terus, ya langsung tedorong si malaikat, bahkan dia mana tulak-tulak, kakak-kakak, jadi tulak. Ayo, si pocong, jauh side baru dateng nangis, ada yang nak tulak, ada kakak, ada yang momot dokter bapak bekempat-empat, kembe, demi suruh ie bukaq biwih julu sekediq, Pak Dokter, tiang, dan tamaan niki julu lemah. Ditao berubahan, di tama ini ke jauh selesai, wah, operasi. Dia bilang, gak, lama jauh, lontak terus. Anak yang mama malu bapak pun bencak dari dia mana. Yang kecil ngumbe kan ni, yang kecil selawat. Dia selawat, ada sadak. Dia jadi kami dokter, 4 juta, jangan kira sejuta, dia kecil, dia jarak-jarak. Dokter tak percaya dengan 4 juta, satu tak percaya kita. Ni upai ada sadak, upai enggak, niki bapak yang pendiang. Susah lalo nasi tiang jaq bayar sampai 4 juta. Anak-anak doang dia. Nah, inilah ibu-ibu tiang. Jadi iman nike sehingga Nabi juga bebase ngene, "Qalbul mu'minun baitullah." Nggih, qulubul mu'minin baitullah. Aten tiang barang pelungguh, ie taoq deket nempel iman. Ie taoq nempel nike tauhid. Ie taoq nempel makrifat. Ie taoq nempel musyahadah. Ie taoq nempel muqabalah. Ie taoq nempel leq derike muqaranah. Ie taoq nempel saq teparan aran muraqabah. Leq aten tiang bareng pelungguh pelinggih niki. Ya Allah, ya Karim. Nike, nikilah diri pelungguh nike sebenarne. Jadi harus tahu diri. Ndeq kete hinaq-hinaq lalo siq dengan yen wah ngaji kan, aru ape mun ngaji. Ye wah dalam buku ngaji, kalau ini buku ngaji ni jagoan angkatan. Nggih. Nah, araq memang mun ngaji di dunie niki nak kepengitan. Lamun tatkala dateng sakratul maut, pada suruh ngaji bapak-bapak. Tono tanda kadi kaji tu ya Allah, kaji nunas, tu kaji. Ada kaji hidupan, kaji kada sekene taun, senang lalo, kaji ya Allah. Kan maraq nike. Temen lalo serta mau iman nike. Nah, setelah syahadat syariat sampun, syahadat tarekat sampun, syahadat hakikat sampun, maka datanglah syahadat dengan ma'rifat. Nah, ialah terutama syahadat dengan makrifat nike sekena lembe ada tokol, ia leq mate. Leq penyerminan pelungguh pelinggih taoqne syahadat dengan makrifat nike. Yaraq leq penteng pelinggih taoqne. Jadi segala macam penjuru langan tejaq tembok nyawe nike lagi bedoe amal doang Pak Haji Mahmud. Ene jaq mbot langan semangat, pahala umroh de, pahala haji de, dateng langan riki. Jadi langan idung, wah syahadat tarekat dateng. Langan kentok de, wah syahadat hakikat dateng. Langan biwih mone syahadat syariat laguq, lamun dengan beriman, yang beriman betul-betulan, beriman kereng ngaji kuat berjamaah, tiada lain, tiada bukan, jalannya dicabut nyawanya hanya mulutnya. Sengaq lamun langan riki jaq wah manusia wah sangat bahagia wah hidupne. Sengaq ndeqne sembarangan sugulan nike lamun nyawe nike, roh nike, gen sugul langan leq biwih nike, mesti Allah mengambilkan, disuruh malaikatnya untuk mengambil yang namanya buah apel di dalam surga. Dengan tetep araq apel nike, nike. Sai yang pernah ngoneq lawan sakratul maut. Lawan sakratul maut niki petang sejelo doang dengan sakratul maut, bapak-bapak, ibu-ibu. Karena nikmat bekemene langan sugul roh nike. Dengan seluruh penjuru langan iba langan sugulan kan. Ngumbe sakit, bat de kungkul aja sugul. Kane de berayan de pun saropan imam de pun berayan de tegal wah sakit doang masih. Nggih, niki kungku. Buk nyawe si pelik de sugul langan kungku berembe kesakit. Datanglah amal de. Dengan iman de. Malaikat pada Allah Taala. Pik mele sugul hantene, yo ngumbe ka kudu perintah embot nyawe de langan iman de. Aku girang berjabatan tangan kepada tuan guru, tuan guru. Aku girang osak otak anak yatim. Aku girang mengulurkan tangan kepada fakir miskin dan iman niki nyawe nu kepada kali iman. Bagaimana? No. Aku udah tergompel anak yatim, apa anak yatim, lupa anak yatim, jangan. Lain dedare-dedare anak yatim, nyonyonya aneh, kita banyak-banyak dia. Wah, itu kawan. Lagi bibir nomor ember. Nggih, niki amal. Ime dah cabut pada ime kena ku girang mengosap kepala anak yatim, girang ulurkan tangan jok fakir miskin, dakanya 1.000, dakanya 2.000, girang ku beramal jok masjid, girang ku beramal jok pondok pesantren, mak nike. Ye ngeraos side nyawe nike. Nggih. Nah, nikilah yang pun kena illallah. Maka kata illallah nikelah terutama yang disebut dengan nama syahadat orang makrifat. Jadi coba sekali dulu. Kata asyhadu syahadat dengan sai. Dengan sare. Kata Allah syahadat sai. Kata ilaha syahadat sai. Kata illallah syahadat sai. Kata asyhadu mbe taoqne? Leq biwih atau leq ucapan. Kata Allah leq mbe taoqne? Leq loangken. Leq kentok. Kata ilaha leq mbe taoqne? Loang idung. Kata illallah leq mbe taoqne? Leq penenteng, leq mate. Karena yang pernah berbahasa Nabi kena, apabila kita itu mati, maka hilanglah dan berubahlah kita semua. Dan kita melihat tiada baginya pandangan yang sebenarnya, sehingga dateng Nabi bebase kene, "An-nasu niyamun, fa iza matu intabahu." Umatku no lamun mate, ie pade tindoq. An-nasu niyamun, manusie no tindoq doang selapuqne. Nah, ie perlu tengaseang nike, saq ndeq mele ngaji, saq ndeq mele sembahyang nike. Ie tindoq nike. Perlu tengaseang ie. Fa iza matu, lamun tuah mate, tebait rohte, intabahu, tono tengase. Ngase tetono jari tetindoq-tindoq, tepedem-pedem ibu-ibu, saq bareng alam kubur. Lamun te ndeq pedem mbuq siq bagus nikmat taoqde, ala kulli hal. Ndeq ni pedem mbuq tesiksaq-siksaq lontoq, alhamdulillah. Kan? Maraq lagi caq kite siksaq. Tolan kedua. Nike bapak-bapak. Sehingga Nabi kene, "An-nasu niyamun fa iza matu intabahu." Umatku no ie tidep doang selapuqne nane. Padahal ie telekaq belauq bedaye betimuq barat. Fa iza matu, tetapi nanti apabila mereka-mereka itu akan mati, intabahu, tono tengase. Dalem kubur nike mare-mare temeleng, "Oh, aku mati." Mbuq temeleng nike dalem meleng selapuqne bawaq. Ente selapuqne awakte dengah ngeno beleqne tebelne kubur mbuq siq teangkat siq bapak-bapak. Entah deriki, entah anu Pak Haji Mahmud, entah tenggorokan. Iza wudi'al mayyitu fi qabrihi tu'adu ruhuhu ila jasadihi biqadril khitab wa yuraddul jawab. Ie basene dalem kitab Jawahirul Kalamiyah, lamun wah mate umat Muhammad no, telepas leq kuburne, tu'adu ruhuhu, dikembalikan ruhnya. Apakah ruh jasmaninya, apakah ruh rohaninya, apakah ruh nuraninya, apakah ruh idofinya, gen tetulakan, laguq entah tetulak, entah belum. Entah belum, belum ke ibu-ibu. Adeq sekedar tepaham leq pertanyaan malaikat dan bisa kita berjawab. Gede-gede ilmu napi kita berjawab, Pak. Allah, tiang doang lamun tiang wah inget kubur, dor nyetang tiang ketakutan. Lagi satu tukang guru selalu nalkin, nalkin, kesopan, burung sirah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Saya satu sedang. Mentian ya, akan di dalam tungku-tungku totak mentian. Malah lain ninggal saya dan leq nike leq Bleke. Saya dah guru Salim saya kelai gagas. Oleh umbe saya bunyi ke batur tiang jadi tukang talkin aranne Tuan Guru Fawaid Hariri. Nike suaq ie ngapal Quran sebungkul. Buye tabeq walar, ie bute meleng, ie meleng laguq ie bute, ini nyerioq. Nanti angkat tu ie bale ne. Corak ie doang, empat senine side. Mesti gagah laguq no. Eh, doang nanti angkat. Beda doang sini nak gagah, gagah. Eh, inges ya. Eh, suara. Oh, iya, suara tinggi. Ngani bena pori, bena jadi guru lagu. Ike tiang nak kedok, si bahan dok terike lain, corak tiang lah. Bilang, "Dok, si nak minges," suara. Bu iya, wah, baca talqin. Dengan ngapal talqin, bu suara qori ke guna malik, la ilah, bu suara pelik. Tak usah menakutkan baca talqin, ya lain al-maghfurlah, qabrun nas doang. Yang punya baca talqin jaq merinding di sini. Maraq kaling jaq malakul maut di dalam kubur tiang, iya doang baca talqin oleh Neneq Kaji. Suara keras, gareng, maraq ongkat malaikat wah. Ongkat menakutkan sekali al-maghfurlah, qabrun nas nike. Nike lagi dekat tiang lamatan, Tuan Guru Sakur, ak endek tiang. Tuan Guru Nas, Datuk Ibrahim. Nike seendek tiang jaq. Baik, tuan tiang lain ni. Dari bapak tiang, dari inaq tiang, soalnya dengan tiang telu namatan tidak tiang dua, dia tiang waktu tegur. Ah, ni ya kanak jadi dengan cerdik araq ni. Beng baik Ina Udin, baik dari Udin terpebeli itu le. Ngan suara tiang, mar suara Maria Ulfa no. Ingat ya, jangan suara tu berkode. Aku la ilaha illallah. Yang terlalu nak pesan ayat tu sedih banget, sida darah-darah, pe babak doa, hidung nak pada bergerus. Satidok itu suara tiang. Ya Allah, sampai beketuan kena. Ni wah anak tuan Haji Sauri. Haji Ser, Haji Sauri wah. Saya je penanak ni dan tahu ya jadi semama ipa jadi masih kita jadi nasi solah suara dia padahal dia mana mata nak pergi ke sini. Tamat-tamat bola dia tahu huruf. Milu dalam wah tamat kah beri keluar. Dia kembali ulih je balik bapak dia gemes dulu balik. Dalam maghrib terang doang jalan lu. Lain dah sekali bau dia apa dia terpakai saat cepat kuat. Ya Allah. Datang pun ada minat dia nama batik ke ada sekali-kali ni batik si batik anakku. Saudara batik momot pada bapak dia. Mar tiang ngaji, ya Allah, dupak doang tiang alasan yang kena dungking teri bawa. Biar gemes mengajar. Sepat-sepanan. Alhamdulillah wa syukurillah, ya sebulan aja tiang mani ke gemesne. Buku pengitan huruf ni ke garengan. Mula tiang di tiang kita huruf ni ke mat tiang aja. Arti dia ketahu iya kan? Ane ki, bar sebulan tiang tajah gemes tepadak tempok tecimal sekepeak ipok tiang sekekaleng ngene. Nangis doang jadi bejawab kan, terus inaq tiang, dah inaq tiang jadinya penyangnya. Kaken, anakku kaken. Jadi dia puas kaken, banyak jadi kaken. Maren pengitan huruf nike. Ku tiang lampahan diri, ku tiang ngaser, kalian kan kau tegur tiang. Ngaser lah tiang. Terus tiang baca Quran, ku tiang ngaser. Baca Quran, terus tiang ngaser. Engkah kau tegur tiang lampahan diri tiang, karena sampai sebungkul nike pedas dan huruf nike. Alhamdulillah wa syukurillah. Jadi anak kalian keras nike masih dengan iya keras pun ya kan lawan di bandi. Ibu-ibu ya kan. Nggih, itu kelemahan lain tendong di ketahu baca Quran. Buta tiang era di akhirat kan. Ke bapak-bapak, ibu-ibu, dia naraq batasnya jaq ndeq tao baca Quran, dah kaduan toaq makin berajah. Dia bija jarin pelinggih, dia baik-baik pelinggih, dia suruh ajah side. Ndeq kalah siq batu tunjang. Setunjang kan hampir seluruhne dah baca Quran, sebab toaq nike ngaji wah. Tajah siq baine. Uleq kanak langan deriki ajahne. Pepune. Quran. Ngoneq tao ie. Toaq-toaq nike wah. Man kanak kodeq malik istilah nu kanan pikiran wah. Dait ine doang namatan lalu demen tenamatan nyo tunjang toaq-toaq ni jaq. Penamatan pelik. Duren jadi kembang. Macem. Tanda-tanda ni kenamatan Al-Quran. Ndaq de. Dait dalam Al-Quran sekena, "Faman kana fi hadhihi dunya a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Sai-sai panjang pun dia tahu baca Al-Quran, bahasa Allah Ta'ala, maka panjak sino ye buta. Takkan te jaq meleng, anu mangkin niki termasuk side buta. Termasuk ite buta. Apa te saq buta? Ite buta mata atin. Nike eraq di akhirat, ndeq tao ngeneng lekaq lena. Allah Ta'ala. Wa fil akhirati a'ma. Qala lima hasyartani a'ma ya Allah. Wa kuntu fid dunya. Di dunia, sedangkan di dunia aku tao ngeraos, aku tao lekaq, aku gitaq, maka tene tade kaji buta, kaji tetekarangan wali akhirat. Mangkin silaq, dendeq araq kata ndeq kusemal, ndeq kusemal nike. Berajah. Quran nike ye sangat-sangat luar biasa. Karena ye diberikan ite syafaat di daerah Quran di puasa nike. Nah, nikilah bakal temat, mah, belah, belah. Temat doang side, iye. Gen dateng julu niki Al-Quran untuk side tiang. Karena mate nike pun due aranne, araq mate hisi, araq mate maknawi. Nike teparan araq mate hisi, araq mate hisi. Niki, mate hisi niki adalah cara roh dan jasad te, cara roh te jaq tebait langan jasad te siq Allah Taala, ye aranne mate hisi. Aranne mate hisi teparan. Nike, cara roh te nike daripada jasad te, pembe pun roh te araq leq jasad te. Dengan roh nike kan due lueq masih, lamun secara ilmu usul, araq roh mahdah, araq roh hayat. Roh mahdah nike ye bilang kelem sugul, bilang jelo lalo asal tebesare mangkin, jeraq niki sugul roh mahdah te. Laguq lamun ke jelo te mesare tindoq maraq besekasar nike, ye rapet tao bekedeq, sengaq ndeq bekedeq kan lauq timuq daye, lauq barat roh nike, Bapak-bapak. Ma bainas samai wal ard. Itu anu bekedeq roh nike atas anu, Mahmud. Ndeq bekedeq anu leq cakre. Ndeq bekedeq anu mentaram. Atas anu. Lamun ahli la ilaha illallah, yang pun suruq tetindoq setelah jam 12. Adeq nuaq mauq liwat jam 12 atau jam 12, wah silaq. Adeq saq ngumbe, adeq ndaq nejauq lalo anu roh mahdah nike lalo bekedeq. Yang pun pecat kena seher nike. Dengan jauq laq ndeq tekoronganan ngeberani tame nike. Jadi kena ie siq panak dengan. Jadi ne, niki, ie base kitab-kitab nike. Masya Allah. Yang kedua disebut dengan nama mati maknawi. Lamun mati maknawi niki orang yang mati hakiki, panaklah dia di dalam makrifatullah. Panak Nabi jaq serioqande, yaitu Allah. Selapuq nabi saq serminande, nabi saq dengerde, nabi saq gaweqde, nike adalah Allah. Artine Allah yang membikin suare nike ndeq tao. Engkah mauq tepahale semasi Pak Imam temen-te bau isi telagu, dengar kecimon suara Allah. Dengar gendang beleq suara Allah. Wali Songo nike gendang beleq kadu nano, tawaq-tawaq, kadu nano berdakwah. Tu leq Jawa Tengah tao. Leq menara saq tingginya 99 meter. Taek tiang derike leq menara nike. Pun tiang tao. Nah, niki Pak Kiai lene merebot takmirul masjid. Nike tawaq-tawaq Wali Songo. Kadu saq berdakwah. Lain. Kunengan doang, urun emas, ngono. Nah, niki pedangne, anu, seri ban gonjol. Kerisne, niki ye. Museum di atas, nike. Ye, sering kate leq Demplok nike side. Surabaya niki leq bawaq dua sekenono taun. Siq atas. Leq derike ternyata leq kubah saq leq atas nike. Sang segalo das ketujuh ni jari beleq. Ya Allah, maka segalo lalo. Nah, iya. Langan tiang meyakini bahwa pas basen Al-Maghfurlah dan pemahami lain, ndaq bae menentukan bulan puase ante. Sengaq wah zaman wah canggih, anteh doang pemerintah. Ternyata itulah serminan pemerintah. Ngengat tanang daye, tembus pengengat di kembeh nike dateng. Bareng mau melihat yang jauh jadi dekat, Pak Yai, dia. Takmir masjid tu. Mau, Pak, baru potongan corong speaker nike, dan Pak Imam tu pelu. Masukkan uang 500 rupiah di sini. Kumpul-kumpul, ya, kantong dia araq kepeng tadi 500 rupiah nike. Yang tamat sekarang itu. Pun dia kena istighfar dia. Astagfirullahalazim, kata dia. Pak, numpang tanya ni, di mana tempatnya Bukit Gunung ni, dia. Jadi bukit tu gunung. Apa itu, Pak Yai? Ini Bukit Gunung ni di mana tempatnya, kata dia. Belum muni anu nike. Kalau kita ke situ dari sini, Pak Yai, pakai mobil, pakai bis, dengan kita ke Lombok, lebih cepat kita datang Lombok dari sini ke bukit itu. Ngeno jauh ngempeng deh dulu sekarang lu malah. Dia jaq tinjot. Iya, si teropong bulan pantas dia ke penggita. Nike, ya, ndeq kena atas teropong ngeno bulan nike. Piran jelo ne ijtima, piran jaq bedait bulan ke jelo maraq nike. Oh, semai ni pasal makruh lain rendah bae menentukan hari puasa di manteh pemerintah, apa jalan pemerintah, iya, wah sino ne. Nah, niki maksudnya juga mati hakiki. Karena dia fana di dalam makrifatullah. Dia fana di dalam musyahadah kepada Allah. Dia fana di dalam zatnya Allah. Dia fana di dalam af'alnya Allah. Selapuqne niki ndeq naraq ite pade bedoe pegawean, adalah yang punya pekerjaan itu adalah Allah. Misalnya, laun Bapak Tuan Nasri, tepian pulak si senine, si nyonyah niki. Dan piaq pulak si main, piaq ke. Anu gulene 3 kilo. Yo. Ube, lamun inaq meq piaq tepulak Jakarta, nyanter dia bayar. Dengan gulene 3 kilo. Malik gule beaq empat. Sing gulai. Terus ambokne araq due. Umbe kuning mai. Nggih. Nike, la ilaha illallah. Mule bicekat kamu biaq pulak. Nah, nike wah fana bis sifat wah nike, fana bil asma wah nike, bejulu tekena la ilaha illallah. Ni, oh, setan tu. Asal periapan dinyet, selapuq nyet. Wah, toaq pun kena sini. Mana masih darah muda pun perawatan di kamu. Nggih, nah, nikelah kerana sehingga Nabi berbahasa kena, "Mutu anta qabla an tamut." Matilah kamu sebelum kamu mati. Mungkin aku temati, teman-teman mati, Bapak, Ibu. Mutu ka anta qabla an tamut, dan Nabi, matilah kamu sebelum kamu mati, artinya ite fana dalam musyahadah, ite fana dalam muqabalah, ite fana dalam makrifatullah. Sengke Pak ni saq mati di teman mati no. Artinya selapuq nike yang kekembalian Allah Taala doang. Ndeq araq jok dirinte, hanya Allah lah segala-galanya. Beng tesekeno Allah, beng tesekeno Allah, beng tesehat Allah. Silaq, biar dengan nyurah lain dan tobar ke rumah niki, bisa ngaji-ngaji dan paham. Jadi selapuq Allah bersyukur. Jadi antap, penju antap, liwat saq ngaji no. Allah. Yo, ini jawab Allah. Allah. Saya Allah pun saya dulu. Yang ngaji golek. Dia tahu kena Allah kan? Dia tahu baik ini kena Allah. Padahal itu badaq, entar Nabi tal koma, lam dia hidup aja, Allah Taala ni baik hidup, ni baik tiup, kan maraq nike. Iya maksudnya fana di dalam af'alullah. Selapuqne no, Jirozi. Dakaq kedian side berabuk, lueqan maude. Wah, iya ketentuan Allah, side Jirozi. Ndeq bengaq side dah, Jirozi ni pada seperti si berabuk luk pade ni jeri. No. Nah, mana Ji Mohsin ni pade jeri luk sedinaq mati. Ini Jirozi. Ini wasila, ya Allah. Nah, kance pade bagusne pade nang timuq saq nike. Buaqne pelit-pelit. Telang buaqne sige gedeng doang, pengitan buaqne maq pejage. Senine, baik. Sipin, insyaallah taala. Itu pun kalau dia bisa mengembalikan, itulah orang yang fana pada ma'rifatullah wa arane nike musyahadah. Artine ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ie ndeq leman mate, wah mate, wah Haji Muhsin no. Mangkin araq beraye telah dengah leq sekeniq ne. Tiriq-tiriq tiang ndeq araq, memang telah dengah leq sekeniq, ngaji tiang. Nggih. Teman becerite je masih. Lalu tiang jok niki leq bebae. Tentare no, bebaru dengan rezeki. Nah, tiang katuan rezeki, anak tiang, oh, boleh, bukan dari teman tiang. Tadi ini, dia, coba katuan ini. Betul-betul, bicara betul, teki jadi tangan. Teki, tangan dia kena. Ulah teki kan, mele patah. Teki dia kena. Oh, bagus. Jadi, bapak-bapak tiang, nyumi tiang niki sampun jam 7. Jemaq lanjutan syahadat batin, jelas lanjutan syahadat gaib dan syahadat barzah. Jadi, dengan sah beribadah salat tarawih malam yang ke-14, Allah Subhanahu wa Ta'ala suruh malaikatne, seluruh malaikatne. Nah, dengan tiang niki, bapak-bapak, karing due telu kelem, tanggal 21. Ie tao niki terjadi menurut hitungan tiang pribadi, awal puase niki hari Sabtu, maka base Imam Ghazali, terjadilah Lailatul Qadarnya pada tanggal 21. Pade jagaq, dendeq pade tindoq, pade nganget tuan kamu. Selapuq dendeq tindoq-tindoq. Jok dengah nganget. Nganget tuan, sepipi anu kan jagaq Lailatul Qadar. Nike, jemaq te, lain nike, tanggal selain, lain Lailatul Qadar, nike jari dalilne kedit nike. Langan berun telep jelo sampai sekalian muni. Kedit nike. Yang ketiang keno ie kedit, ie kuat kaok, meno-meno wah tao bukan beribadah. Meno-meno wah muni letiang. Deng te karena ini ongkat ante doang takut kemudian balik, anu, kedit tiang keno ie. Nah, mangkin niki sah bersalahan. Sah mungkin leq tanggal 25, sah mungkin tanggal 26, 7, sah mungkin tanggal 29. Laguq basen Imam Ghazali, yakni apabila awal puasa itu pada hari Sabtu, maka waqa'lah Lailatul Qadarnya pada tanggal 21. Dengan baik dan no. Dan, nggih, dende bahkan Allahumma, Allahumma, ya Allah, icanin ke diri rezeki lueq. Kan seminggu nganak, lalu malik kan. Nah, Allahu Akbar. Kan manike, rezeki doang nike kan. Jari gaji rezeki lueq, rezeki lueq niki, ndeq, meq tebeng rezeki dan, laguq tebeng doang umur. Isiq Deside Allah. Ndeq, para araq doang teh. Ndeq adil Allah Taala dan pasang perhatian. Nggih, ngeno kan dateng-dateng. Kadi rase lamun besuap-besuap, bewah ndeq macem-macem ndeq dateng tene nanti ya. Ndeq adil Allah Taala, lain pocoh dia baru. Ndaq tekanggo kena kafir hukum te, nanti akan bayi bangun. Dari segi serius ite geni rumbalen te, bude tuah lalu omong jo peken terong, arane Allah Taala ndeq adil coba. Bu yang geni ngelamang lo bedagang tuan nge. Ya Allah, payunin tong belet siq tiang puni. Tekanggo ibu-ibu. Ie napi saq tebeng ite nike, ie wah lebih bagus. Ie icanin siq Allah Taala. Mangkin Ji Mahmud kan, ya Allah, jemaah Lailatul Qadar nike, icanin kamu kadu, kadu, mau beli mobil, kadu ngaji, lalu kadu ngaji, lalu ngaji jok dasar ketujur. Jadi mau Pak Ji Mahmud. Tapi yang misalnya, dua bagusan. Mahmud, masalah Allah Taala. Kubeng ante mobil. Meke doang aja saq tuyut dateng jambatan Pasong ape minum celep contoh. Yo niki jawaban Allah Taala side. Ini nyuntep leq jambatan nu dan nomor boyaq nyuntep dan ante nyelem tone bosugun. Idup ape mate ante dan Allah Taala kan. Nike, ie bagus, saat mana bisa tebeng ite nike. Side, ie nike. Pokokne ndeq naraq doe nike ndeq teterima, ibu-ibu. Seluruh doa diterima oleh Allah. Napi jaq doende teterima doang. Laguq araq kalane ainul maujud langsung kepenggitan. Sampai lain tande nike. Araq kalane Jemaq kubeng bedoa meq no sampe tame leq alam kubur. Nende ndeq tejangok sinaq doang sekali nyebeng. Nangis, nangis runtuh. Ndeq tao maraq Tukang olas piring tetu bano, yang penting kita bantu tak jajan atau kena no. Coba kita lihat gula, kita lihat. Nah, si manis, nah. Oh, ke beliau pasti ke beliau pakai dengan dua. Kan ngerti nike, kenal dengan nike pas semak dengar di, kan cerita lain zaman tu bahas. Araq dengan melet lalo ngesop lene. Pak, coba tunas sini. Sop tunas. Situ, situ. Lah, kepala selesai. Coba izin sini. Tapi izin. Mak tebeng izin, bus-bus harus segala. Nah, ie kan masih niki harus tetep kompak. Tebeng sejemung jarine. Loh, gara-gara isi aine julu endeng, tengah PKK deh, depan dulu kan. Badak. Nah, ie panas sekali, Pak. Coba isi apa sedikit, udah. Isi ane. Wan isian bus-busan, ngejaban nike. Mie pemiun aran nike. Nah, ye tekeq panas lepas sekali ini. Niki di mana tuh panas? Tuh jembong jari. Kamu ngenuntan. Nina tadi dateng, baru bi dateng nina ne joaq kakenan. Dateng betul. Pura-pura sebuah ini. Aduh, iman dia besuruh bait piring, baitan di piring. Kan segerah dia periak, dia periak, dah makan, kenapa tumplakan di otak? Paham, baik, kena tumplakan. Nggih. Ini tu nangis, sedang nginak. Ya Allah, kita pada saling kasih sayangin. Ni side temene, wah, lalo kanak nike teteh ronggo juk masjid kampung ketok ke kae. Kadang-kadang bantal bebuntut-buntutan. Nike, kaya ruti sing luar kresetan. Nike tetehne turun ni. Padahal baturne maraq leni ne tiang. Suruh jaga kadang besok julu, tekaken mai, tekanggo. Laknat ni siapa? Dalam jemaah ni tiang. Bebarang masih tilah rubin te jauh side. Bemangkin te teteh. Tapi masih bagus tuan ni ke jero tai. Nggih. Ye, pade teteh ni, makhluk Allah. Rezeki ni keparan ndeq tao nunas Allah Taala. Ye, wah nike saq tunasne paling tekabulan guna penunasan siq Allah Taala. Saq rezeki nike. Nike ye, teteh ne lo sepuntut bantal nike, Bu Lela. Marun, marun ie wah, pene nurun. Tagih, tagih. Lepuq pucungne tagih, bujune. Lah, ni kanak bantal kanak kuning, akan ie dia. Bangkone terukake lah, boleh kong pilih kertas. Iya. Allah, kanak. Nah, nikilah bapak-bapak tiang, umi-umi tiang. Jadi, malaikat nike adalah la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ape doang saq teperintah siq Allah Taala, ndeq naraq tao berkhianat. Qad shallat tarawih. dengan berkat tetareq, fala yuhasibuhullahu yaumal qiyamah, maka dengan nike ndeqne gen tesiksa isiq Deside Allah eraq leq hari kiamat. Ie pegene malaekat bersaksi jok Deside Allah, "Wahai Allah, wahai Tuhanku, panjak dekaji ni sanget-sanget pacu membaca selawat, sanget-sanget pacu memuji jok dekaji, memuji jok kekasih dekaji, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tadi bapak-bapak nggih, maq sambung malik karing syahadat, yaitu syahadat gaib, syahadat barzah, dan syahadat batin. Karing telu syahadat. Jadi, ya, tuntas-tuntas, laguq lueq due cerita tiang, cudu si due, ndeq lanjutan ni. Nike kan semendaq tepuase wah nike. Ene bau, ya tutuq si tiang cerita side pune tutuq anu nike, tutuq puase nike. Ente jeraq puase tengaji maraq niki laguq ndaraq, wah, pade kawe kan. Lueqan pade jok bangket, lueqan pade jok peken lamun puase niki, sengaq ie beleq lalo hikmahne. Bahkan lalo umroh doang leq bulan puase niki. Bahkan hajal, seolah-olah ite mau melaksanakan ibadah haji dengan selalu umroh di bulan suci Ramadan. Seolah-olah, kata Nabi, faka'annama. Nike, seolah-olah dengan sino lalu melaksanakan ibadah haji. Kalau dia melaksanakan ibadah umroh dalam bulan suci Ramadan, lalu enggak ne, biar yang nasihat Yunus Rubin ndak baik, sekarang-kadang pemulahin nanti ya. Saya kata usalli sunatan li khuruji minal bait li safari. Nike, lillahi ta'ala, ya Allah, agama. Ye potak, ye totak. Bakat nyong kate dia. Ndak baik, sekarang-kadang ni, dona aja iwah. Toaq laguq tiang, sampun tiang ndeq mele tiang, kene tiang kangen leq pelungguh pelinggih saq pade hadir deriki. Saq bulan Ramadan niki saq dateng ngaji. Ite saq ngaji niki doang kan. Dengan selalu umroh maraq beleq pahalen haji, ite maraq beleq pahalen dengan umroh nike, mauqte bapak-bapak saq dateng ngaji niki, dalem ngaji bulan puase niki, maraq beleq ie saq berangkat umroh langan niki jok Mekah. Mauqne pahale maraq beleq pahale dengan berhaji, ite saq dateng ngaji maraq beleq pahale ie saq dateng melaksanakan ibadah umroh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wantah niki julu atur tiang, karena niki ujan, jadi batur kene motor dongol, ipoh jaq basaq, takut jaq basaq, jadi tekalahan ite siq. Nah, biar ne kalah malaekat siq setan, jadi ini lalu ujan ni. Tindoq. Sembahyang subuh ie wah ujan, soal basaq, sakit laun kan. Lu side ndaq memikirkan seperti nike, jalan terus. Karena fadilahne sangat-sangat luar biasa ngaji leq bulan suci Ramadan. Nah, nike, jadi syahadat benar syahadat syariat, benar syahadat dengan tarekat, benar syahadat dengan hakikat, benar syahadat dengan kata asyhadu an la ilaha illallah, tame leq derike syahadat dengan syariat. Nike wah jadi jawaban dan era. Di dalem kubur, "Man rabbuka?" Dan kedua si malaikat Mungkar dan Nakir itu bejawab dengan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Malaikat, inilah aran syahadat syariat, asyhadu, Allah syahadat dengan tarekat, ilaha syahadat dengan hakikat, anna Muhammad wa an la ilaha illallah. Sino syahadat makrifat. Nah, itu kan ganti lo syahadatnya. Upah lagi ngaji. No, itu main-main niki. Nike, dia jawaban "Man rabbuka" nike, "Allahu Rabbi," dia terjawab. Lalu datanglah pahala syahadat nike dengan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lalu menjawab mengatakan, "Allahu Rabbi." Ajar ke si tukang talqin nike. Masalah araq nomor tengah. "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Fala, papah, fala yujzi'a. Dendeq takut-takut, gelegong kubur papah dia nike. Beresaut talqin, ijok budi mul rarat, pelai. Yo kan pada yuji lah tuan guru. Lah, saq dengan takut lah. Yang ke didik pelai dia. Papa kerap pada yuji apa jaga amal dengan nika telon ni dosa tokol nika. Iya tama, jok dalam kuburan pun. Nek setinjo de talkin jauh jok mudi pun. Celotakin kubur nika pelai. Engkah tebali doang pada dengan saq pidato. Berkhotbah, jangan takut sama pusela, jangan takut sama apa-apa, hanya takut pada Allah. Dur, lelindur, ia maju nyelontak. Berharap pelai dengan masih tokol, dia tukang khotbah. Dia berhenti lalu. Beda terus tayang balik. Kan dia takut jok apa-apa, bahkan lindur. Lah, semua berhenti lah. Nah, inilah bapak-bapak, mereka tidak tertutup sini dulu. Mudah-mudahan terus si jemaah tenggar. Niki langan, niki wah tanda dunia nangis niki. Dunia nangis. Langit nangis. Kita pun mulai sedih, ya, semakin terberi tangko. Sama kita mikir, ya. Nggih, anak pondok, akhirnya mereka boleh. Perasaanku jam peteng balik ku jadi korotan kepeng si nabi bapak bi. Nih, anak palu ditangkong nih. Tekopen kepen simpan bukan ke si penting ne bersih. Nah, bersih telekung bi, bersih kereng bi, bersih ketopong me, bersih tangkong me. Iya, bahkan lebaran no di raya. Ndeq depan kedu kereng baru kena lontar batalan pahala doang. Sila tutup doa dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah, wa salli ala jasadi sayyidina Muhammadin fil ajsad, wa salli ala qabri sayyidina Muhammadin fil qubur. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minna tahiyatan wa salama. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minna tahiyatan wa salama. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minna tahiyatan wa salama. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ajirna minan nar ya mujir. Allahumma ajirna minan nar ya mujir. Allahumma ajirna minan nar ya mujir. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa qu'udana wa khushu'ana wa khudu'ana wa hudurana wa syuhudana wa jami'a ibadatina wa jami'a qiraatina wa tammim tafsilana wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina minan nar ya karim. Wa tub wa zakkir fa'fu anna taqulu amin, amin, amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah.